aprang si sumsi sa karbi arat ke doa nakhan nilihin pen ningkang sama kardong nang padirilo kardong non ke bang iji chitti nifai kre trok arni KKCA mate karbi guru sar jingro mamai indeng trok ke talon konjiano nilisita mirang chitong duliji lasi ilitum haladak kado karbi anglong arat ke doan mate karbi arat ke doan ilitum ardi ki pidun pen mate aliracham ki pidun pen anso se ilitum ningarong ki pidun nang kusi nilihin penta juningrilo lapen adim bolong komaji mate korbadia kardom. Hello everyone, kardom nemen ke elis Teronpi ang par kanang litumpan esonalam ke puji do la salam ke la hello je karbi kurusar chingrung amai KKCA indeng 6 mahang ke thek arni katalonji lata volongkomaji 16 September ahut lata adapran 10 am pen ang par ke hadak neta wangji ang par kanang litumpan da request lo nang litum da wangoi chetong nang ang par ke bahut मजा आएगा आना जरूर.